Дьоллоох Туймаада дьоһун сириттэн көрөөччүлэрбитигэр, тапталлаах биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн. Сарыал күнү салайсар, үүнэр күнү уһансар, бүгүҥҥү оттон саҥа күммүтүн уруйдуоҕун айхаллыаҕын. Бүгүн сэтинньи сүүрбэ биир күнэ эһигини кытта нэдиэлэ устата Петр Кулаковскай уонна Айта Константинова Оттон бу биэриибитин саҕалыыбыт диэххэ сөп. Оттон кырдьык даҕаны бу сарсыарда саха ыала уһукта, эр дьон кэпсэтиитинэн, оҕо аймах дьахтар саҥатынан саҕаланна буолуохтун. Оттон бүгүн биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, онон эмиэ WhatsApp-пыт ситимин нөҥүө иһитиннэриилэргитин ыытыҥ 894 279 22 62 сарсыардааҥҥы дьэ ким туох сонуннаах эбитий улуустарынан бэйэҕит эһиги нэһилиэккитигэр улуускутугар туох ханнык тэрээһиннэр буолбуттарын ыытыаххытын сөп биһиги манна биир-биир оттон ырыта-ырыта кэпсэтэ-кэпсэтэ биллэн турар көрөөччүлэрбитигэр кэпсэтиэхпит, сырдатыахпыт. Онуттан биһиэхэ бүгүн олус элбэх бэлиэ күннэр бааллар эбит. Бүгүн оттон налоговай сулууспа үлэһиттэрин күнэ, бухгалтер идэлээх дьон күнэ эбит, онуттан түгэннэн туһанан эҕэрдэлиибит. Итиннэ бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбитин эмиэ эҕэрдэлиир күнэбит сөп. Ол курдук аан дойду үрдүнэн дьэрэ күөх экран ол эбэтэр телевидение күнэ бэлиэтэнэр эбит. Аан дойдуга. Аан дойду үрдүнэн. Сөп. Итиэннэ бүгүн дорооболоһуу күнэ онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги чугас дьоҥҥутугар итиэннэ биир идэлээхтэргитигэр сарсыарда үлэҕэ үөрэххэ тиийэн бараҥҥыт биллэн турар үөрэ-көтө дорооболоһуҥ илиитэ уунуҥ уонна табахтан куһаҕан дьалыктан аккаастанар күн ону таһынан дойдуга налоговай эппитин курдук сулууспа үлэһиттэрин күнэ буолар. Бүгүн оттон биэриибит устата биһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ, араас элбэх сонуннары билиэххит. Билигин күн-дьыл билгэтин көрөн ааһыаххайыҥ, республикабытыгар халлаан туруга хайдах буолуоҕай? Күнү-дьылы кэтээн көрөр кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бу сарсыарда 23 27 градус тымныы, күнүһүн 22 25, илин эҥэргэ 23 33 бу сарсыарда 6 чааска 23 33 градус тымныы, күнүһүн 22 30. Соҕуруу улуустарга 26 градус тымныы, күнүһүн 24 25 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 27 38 градус тымныы, 27 28. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 30 38 градус тымныы, күнүһүн 31 35 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 24 37 градус тымныы, күнүһүн 22 30 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарга 11 22, күнүһүн 7 20 градус тымныы. Дьааҥыга 18, 26 градус тымныы, күнүһүн 18, 23 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 26, 43, күнүһүн 24, 38 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы, салгын баттааһына 152 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 2, 7 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 28, 30 градус тымныы буолуо. Кырдьык даҕаны балай даҕаны тымныйбыт. Эн төһө тымныы күннэри төһө сөбүлүүгүн? Тым бээтин кэмигэр тымныы кэмнэр наадалар дии саныыбын Саха сиригэр. Тоҥ астаах буоламмыт биһиги ону харыстыыр сыалтан хайаатар даҕаны тымныы күннэр үүнүөхтээхтэр дии саныыбын. Та билигин буоларын курдук республика сүрүн суруннарын көрөн ааһыахпыт, ол кэнниттэн биэрибитин салгыы ыытыахпыт биһини бииргэ болуҥ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Биһиги Россия кэлэр кэскилэбит диэн бырайыак туһунан ыйаахха Ил Дархан илии баттаата. Бу ыйаах үүнэр көлүөнэни уонна ыччаты өй-санаа, майгы-сигили өттүнэн иитэргэ итиэннэ төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолулаатарга сирдиир соруктаах. Онуоха биир сүрүн пуунунан республика бары оскуолаларыгар дойду гимнин толорууну олоххо киллэрии баар. Итини сэргэ оҕоҕо, ыччакка өй-санаа сыаннаһын иҥэрэргэ, дойдуну сайыннарарга, историяны, культураны үөрэтэргэ сыыппара ресурсаларын уонна социальнай суолталаах контеннары тэрийэр наадалааҕа ыйыллар. Оттон республика кэккэ улуустара ыйааҕы олоххо киллэрэргэ бэлэмнэр, ол курдук Чурапчы нэһилиэгин оскуолаларын своднай хора бэлэмнэниилэрин саҕалаатылар. Норуот депутаттара 11 уочараттаах сессияҕа түөрдэн боппуруоһу ырыттылар. Ол иһигэр 2 сүрбэ итиэннэ былааннаммыт 2 сүрбэ биир сүрбэ икки сылга диэри республика бюджетын барыла бастакы ааҕыыга көрүлүннэ. Үп-харчы сүрүн докумуонугар суруллубут суумма былырыыҥҥыга кыранан тиийбэт, бу аан дойду рыногар сырье сыаната халбаҥныырыттан төрүттээх. Итинэн сиэттэрэн АЛРОСА компания бюджеккэ киллэрэр нолуога намтаата, ол оннугар ньиэби, гааһы хостуур компаниялар өлүүлэрэ үрдээн, кэлин уһугар хааһына түһээнтэн турар чааһа тэҥ-тэҥҥэ буолан тахсара сабаҕаланар. Маны тэҥэ федеральнай үбүлээһин эбиллиэҕэ. Уопсайынан кэлэр сылтан хамнаһа ыччаты, штаты сарбыйыы боппуруоһа көтөҕүллүбэт. Былырыын 180 миллиард солкуобай бастакы ааҕыыга киирбит буолла, быйыл 179-тан таҕыс миллиард киирэн турар. Ол гынан баран биһи билэрбитинэн бу иккис ааҕыыга федеральнай трансфертар кэлиилэригэр былырыыҥҥы бюджеты кытта тэҥнэспэккэ оннооҕор аһара барар объем кэлээри турар. Иккиһинэн эттэххэ бюджеппит социальнай хайысхатын тутуһабыт. 104 105 миллиардка дылы харчы социальнай эйгэ былааннанан турар. Онон эттэххэ бу дьоммутун сэргэбитин харыстыырга уонна кинилэри хамнастарын төлүүргэ бюджекка харчы барыта угуллан турар. Күн сирин айыытын ойууна диэн норуот эмчитэ Владимир Кондаков төрөөбүтэ 10 сылыгар анаммыт быыстапка хотугу норуоттар культураларын уонна историяларын музейыгар арылынна. Манна ойуун көстүүмнэрэ, дүҥүрэ, эмчит мала-сала көрүүгэ турда. Быыстапкаҕа кэлбиттэр эмчит туһунан араас сылларга тахсыбыт биэриилэри көрүөхтэрин, ону тэҥэ ыарыыттан эмтиир аудио алгыстары истиэхтэрин сөп. Владимир Кондаков саха медицинэтин сөргүтээччинэн биллэр, онуоха кини норуот медицинэтин холбоһугун салайааччытынан үлэлээбитэ. Итини таһынан үрдүк айыыларга сүгүрүйэн, алгыһынан эмтэнэр ньымалары киллэрбитэ. Быыстапка ахсынньы сүрбэһис күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Туох баар туттубут маллара, туттубут тэрилэ бэйэтэ хайдах уурбутунан, бэйэтэ хайдах илдьэ сылдьыбытынан харайыллан кэлбит экспонаттар буолаллар. Манна оскуола оҕолоругар, эдэр ыччакка сүрдээх интэриэһинэй информация баар. Баар ким эмит ойууннааһыны үөрэтиэн баҕарара буолуо. Кини кэлэн манна элбэх информацияны ылан суруйунуон сөп. Мирнэй куораттан сылдьар иистэнньэҥ дойду киинигэр Москваҕа норуоттар иккардыларынааҕы уран тарбахтаахтар куонкурустарыгар ситиһии көтөллөннө. Түүрдэнтэн тахса регионтан 120 кыттааччы кэлбититтэн Зинаида Иванова үлэтэ үрдүктүк сыаналанан бастакы степеннээх лауреат буолла. Кини 19 үйэтээҕи саха баай дьахтарын таҥаһын, бууттаах сонун дьон дьүүлүгэр таһаарда. Бу тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан Эбээн Бытантай уонна Бүлүү улуустарыттан худуоһунньук-дизайнердар, норуот маастардара эмиэ кытыннылар. Бу манна буоллаҕына бу оһуоба бу манна дьэ өр аттардым бу кэпсэтиһиттэн аттаран хирийэн бартын оҥордум олох ахалыы уонна бу хаппардарыгар бириэмэ барар төһөнөн кыра үлэ оччонон элбэх хорхото оҕуруо хорхото вышивка хорхото уонна бу оттон тоҕус куттаах уонна бу саһыл төбөтүнэн бу харысхал бу эмиэ вышивкалаах барыта манна хаччы ол бу искээх кулгаах хастаар дьахтар туо туттар тэрилэ барыта манна угуллар бу баларга угуллар диэн Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын. Өссө түгүлүммүт үтүө сарсыарданан биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт, биэрибитин салгыы ыытабыт. Бу оттон илиибитигэр биһиги олус дьэрэкээн өҥнөөх, олус дьэрэкээн оһуордардаах магнит тутан турабыт күндү доҕоттор. Бу маны эһиги Саҥа дьыллааҕы бэлэх быһыытынан унуоххутун сөп. Ону таһынан Саҥа дьыллааҕы күҥҥэ эһиги бу улахан бириистэри тутуоххутун сөп. Ото хаддах туо бириистэр бааллары диэн ыйытыы үөскүрэй пулаана биллэн турар бириистэрбит хара баһаамнар, олус диэн үчүгэй бириистэр. Hyundai Solaris массыыналар, итиэннэ ымыр 155 саалар, Регул мото мотоцикллар, Синтай трактор, iPhone 11 саҥа түлүпүөн, итиэннэ уу харчынан эмиэ араас бириистэр баар буолуохтар. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Хантан ылабыт диэн ыйытыы үөскүүр буоллаҕына өссө төгүл санатабыт. Орджоникидзе уулусса төрдүн ахсыс нүмердээх дьиэтиттэн НБК кииниттэн бастакы этээстэн кэлэҥҥит көрүөххүтүн, ылыаххытын сөп. Дьэ, Петя, эн туох эмит, тугу эмит коллекциялыыр буолаайа? Коллекциялаан буллаҕа. Тас дойдуларга таҕыстым эрээри мин бастатан туран муораҕа барыам иннинэ хайаан даҕаны тарелка ылабын бу дойду туһун. Бу дойдуну туох холобура бэлиэтиир, туох бэлиэтиири көрдөрөрүн оттон хас даҕаны. Истиэним ото иһин туолан эрэр диэххэ сөп. Онтон мин лоскалары, ньоскалары мунньабын. Араас дойдуттан бу миэхэ аймахтарым, дьоннорбут бары ханна эрэ бардылар даҕаны биһиэхэ ньоска аҕалаллар. Эйиэнэ ньоска миэнэ тэрилтэбит. Сөп. Онтон аха аан бастакы Гиннес рекордун олохтообут 12 тыһыынча чаһы стрелкатын мунньубут мунньубут эбит. Онон биһиэхэ бу салгыы кэлэр сюжетка Татьяна Шишигина туһунан кини коллекцияларын туһунан Софья Наумова кэпсиэҕэ. Татьяна Николаевна коллекциятыгар аан дойдуга техника хайдах сайдан иһэрин көрүөххэ сөп. Оннооҕор пиццаны кырыйар бу курдук кыптыйы, кып-кыра өтүүгү уонна саамай улахан тимэҕи булан көрүөххэ сөп. Тимэҕи Татьяна Николаевна соҕуруу куораттан атыылаһан аҕалбыт эбит буоллаҕына, хаһыыттан булуллубут өтүк доҕотторуттан тиксибит. Ити курдук коллекцията кэҥээн тэнийэн испит. Хаһыс үйэтин билигин мин үөрэтэ сылдьабын, сөп көрөн туох да учуонайдартан иин истэн ыйытан. Ол курдук буоллаҕына бааллар миэхэ бу чоҕу түктэрэ. Биһиги оҕо сылдьан өтүүктэммит өтүүкпүт. Оҕо киһи барыта билэрэ буолуо сөп. Ийэбиттэн дьиэбэр хаалбыт бу биһи бэлэх курдук малбыт буолар. Онтон сэргии бу өтүүктэр буоллаҕына билиит өтүүгэ. Чугуун өтүүктэр диэннэр эмиэ биһи туттан кэлбиппит. Оҕо сылдьан. Бу саҕаны сиэҕи түктүр оскуолаҕа үөрэнэр дьон биһи саҕаларбытын сиэхтэрбит манан түктүр буолар этибит. Араас собуоттарга оҥоһуллубут отуттан тахса өтүүк көрүҥэ баар. Оттон кыптыйдары Татьяна Николаевна туттуллар көрүҥнэринэн арааран муспут. Таҥаһы, оту, маһы, аһы уонна кыыл түүтүн кырыйар кыптыйдар кытта бааллар. Оттон билиҥҥи кэм сайдыылаах бириэмэ кыптыйа диэн эмиэ баар миэхэ. Ону мин көрдөрүөхпүн баҕарабын холобура бу кыптыйы. Бу лазернай кыптый диэн уоттаах күөстээх кыптый. Манан баттаатаххына бу уоттанар көстөр бу. Уоттаах кыптый. Онну курдук холобура дьон-сэргэ дьаха сэҥээрэр сеп манны кыптый бу иистэнньэҥ кыптыйа кырыйааччы кыптыйа диэн ааттанар. Онон салгыы баллаҕа көрдөххө бу кыптыйга маарыҥнаабат гынан баран бу роликовай кыптый диэн. Киниэхэ халыҥ халыҥ кытаанах таҥаһы халыҥ туубатын кырыйар, хордуону да кырыйар. Бу икки роликтардаах сеп таҥаһы да кырыйан сөп, кытаанах таҥаһы туох линолеум уонна хордуон кырыйар кыптый. Оонньуур массыыналар хас биирдии кэрэҥэр оҕо сааһын санаталлар. Ким эрэ иистэнэн оонньообут, ким эрэ ыра санаа оҥостубут буолуохтаах. Бу экспонаттар сэбиэскэй кэмҥэ техника хайдах сайдан испитин сырдаталлар. Бу кини улахан киһи иистэнэр массыынатыгар маарыҥныыр мас хоруопкалаах бу уонна болуна тигэр билиҥҥитэн тигиэн сөп. Ону сэргэ бола сылларынан көрдөххө араас массыына араас сылларга оҥоһуллан тахсыбыт биһиэхэ. Онтон болоона мин билигин үөрэтэ сылдьабын хас сыллааҕы ханнык массыына оҥоһуллубута. Кинилэр бола сылланар арахсаллар. Уонна холобур детская швейная машинка номер один, номер два, номер өлбөххө дылы хаһан кинилэр выпустан бүтүөхтэригэр дылы оҥоһуллубуттар. Айар куттаах Далбар Хотун иис эйгэтин кэпсиир коллекцията манан эрэ түмүктэммэт. Араас матырыйаалтан, араас дойдуга кутуллубут үс сүүстэн тахса сүүтүк, булавка, мунньууну ситэрэн-хоторон биэрэллэр. Хас биирдии экспонат дуоһуйууну аҕалар, олоххо тапталы күөдьүтэр, историяны сэгэтэр диэн Татьяна Николаевна этэр. Өссө түгүл үтүө сарсыарданан биһиги саҥа күн биэрэбитин салгыы ыытабыт. Оттон аан дойду биһиги республика соруннарын көрөн аастыбыт. Оттон аан дойду үрдүнэн дьэ туох сонуннар бааллары тол курдук мин мааҕын сарсыарда уһуктаат даҕаны Инстаграм ситимин арыйбыппар арай Швейцарияҕа биир дизайнер кыыс бу бэйэтэ холобура амсайбыт сиир дьаабылакатын дьаабылакатын итиэннэ бананын хаҕыттан араас суумкалары уонна аксессуардары оҥорор эбит. Ый, олус интэриэһинэй эбит. Онтуката даҕаны уонна онтукатын сайын устата кэтэр эбит. Били хатардан уонна дьыл кэмигэр сөп түбэһиннэрин кэтэр эбит. Олус интэриэһинэй эбит дьаатан. Билигин Карина Семенова биһиэхэ араас сонуннары бэлэмнээти көрүөххэйиҥ. Владимир Балынец Россия спордун министиэристибэтин национальнай бириэмийэтигэр киирдэ. Дьокуускайга аан бастакытын «Тепло Севера» диэн дьиэ кыылларын волонтердарыгар үөрэх ыытыллыаҕа. Сэтинньи ый сүүрбэ бэһис күнүгэр Марха муостатын үөрүүлээх аһыллыыта буолаары турар. 16 саастаах футболист Артем Соколов дойду национальнай лигатыгар оонньоото. Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Кытайга нуучча тылын уонна литературатын кииннэрин арыйар кыахтаах граны сүүйдэ. Нюрингри куоракка Мой бизнес өҥөнү оҥорор киин үлэтин саҕалаата. Саха сиригэр суруналыыстыка факультетын олохтообут профессор, историческай билим доктора Олег Дмитриевич Якимов аатын 325 нүөмэрдээх аудиторияҕа иҥэрдилэр. Норуоттар икки ардыларынааҕы арктическай оскуола аҕыс бырыһыан бэлэм диэн биллэрэллэр. Мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт киинэ «Золотой глобус» киинэ бириэмийэтин лонг лиһигэр киирдэ санатар буоллахха манна уопсайа араас омук тыллаах 65 дойдуттан 90 киинэ киирдэ. Форс бастыҥ үлэ биэрээччи испииһэгэр Саха сириттэн сиртэн хостуур компаниялар киирдилэр. Саха сирэ бүтүн Россиятааҕы саамай ааҕар регион номинацияҕа лауреат аатын ылла. Ону таһынан Россиятааҕы култуура министиэристибэтэ олохтообут «Меценат года» номинация кыайыылааҕынан Людмила Валерьевна Николаева ааттанна. Уһук Илиҥҥи аэропортар сайдыыларыгар диэн 93 миллиард солкуобай көрүөхтэрэ. Иннокентий Федоров Польшаҕа буолбут аан дойдутааҕы мас тардыһыытын күрэҕэр маҥнайгы миэстэни ылла. Сэтинньи ый сүбэ бэһис күнүттэн ахсынньы ый онус күнүгэр диэри Олоҥхо декадата ыытыллар. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан Антон билэрбит курдук тыа сиригэр олус элбэх интэриэһинэй тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук Анаабыр улууһугар бу культура үлэһиттэрэ бэрт сэргэх уонна интэриэһинэй бырайыактары оҥорон олохтоохторун сэргэхситэллэр. Быйыл Анаабыр түннүгэ диэн улахан бырайыак оҥороннор олус үөрбүттэр. Бу бырайыак төрдүөн биир араас өҥ диэн хотугу норуоттар номохторугар оҕолорбут кэпсээнинэн хас биирдии өҥҥө аналлаах тэрээһин оҥорорго санаммыттар. Ол курдук бастакытынан биллэн турар билигин кырыа кыһын онон хаар түһүүтэ дьүкээбил тахсар күнүгэр анаан оҕолорго саҥа бастакы бастакы ырыа диэн күрэҕи тэрийдилэр. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Евгения Рьянова сюжеты көрүөҕүҥ. Сааскылаах нэһилиэгэр Алмаас культурнай кииҥҥэ олус интириэһинэй, саҥалыы тыыннаах, көрөөччү биһирэбилин, болҕомтотун тарпыт Бастыҥ куолас музыкальнай конкурс ыытылынна. Манна аҕыһыттан 14-тэригэр диэри саастаах 32 оҕо күөн көрүстэ. Бу тэрээһини Анаабыр улууһун культуратын салаатын салайааччыта Галина Цыбикова уонна олоххо саҥа көрүүлээх, айар куттаах эдэркээн уолаттар барытын иилээн-саҕалаан ыыттылар. Уолаттар бу бырайыак хайдах буолуохтааҕын эрдэттэн ырытан, интернет ситимиттэн бэйэлэрэ көрөн үөрэммиттэр. Первый оттенок это перезвон талантов у нас называется, да? Оттенок белого снега, первые шаги. И по этому проекту мы решили по аналогии с э, проектом «Голос» тоже попробовать сделать у нас такой как бы перезвон детских голосов, детских талантов. Вначале, когда э, выпадает первый, первый снег, только морозы начались, и двери полярка скоро уже у нас начинается. И вот э, для детей как бы радуга зимой восходит. Манна бу билигин каркас оҥоро сылдьабын. Манна баан районыга. Уонна төрөппүттэрэ, аймахтара туохтан залтан прямой эфиринэн көрөн туралларын курдук, ыдьаллар туралларын курдук оҥоро сылдьабын. Ото бу үлэлииргэ буллаҕына бириэмэ бириэмэ устааһына уонна барыта туох буолуон соҕус наада бу качественный Онно улаана туох уонна хаама туга диэн оҕолору кытта үлэлэһэн. Бастакы ханаалга буолар «Голос дети» биэрииттэн туох да уратыта суох олус сэргэх, аныгы технологияны туттан бастыҥ куолас конкурс үрдүк таһымҥа ааста. Ордук долгутуулаах кыттааччылар төрөппүттэрэ, аймахтара, доҕотторо анал хоско туран быһа эфиргэ тэҥҥэ ылласпыттара буолар. Уонна биһигин эмиэ саҥа дыла Дьүүллүүр сүбэ ырыа бөлөҕүн уһуйааччылара бастакы түһүмэххэ 32 оҕоттон сэттэ оҕону таллылар. Аны иккис түһүмэххэ оҕолор куоластарын чочуйан бэлэмнэнии күүскэ ыытыллар. Онтон бу бастыҥ куолас куонкурус кыайыылааҕа кэлэр сыл тохсунньу ыйыгар биллэр. Анаабырдар төһө да ыраах олордоллор, олоҕу кытта тэҥҥэ хаамсаллара кэрэхсэбиллээх. Саҥа күҥҥэ анаан Анаабыртан Евгения Арьянова, Василий Николаев. Күн көрүө, от үүнүө, сибэкки тэтэриэ. Күнэ суох туох үүнүөй, ол тэҥэ, күн тэҥэ, эн ийэҥ, мин ийэм, ийэтэ суох иидээн иһийиэ сир ийэ. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэн сир күнүн таптыаҕын иһин, ийэттэн төрүүллэр генийдэр гир, долгуннуу үксүүллэр үлэлэр норуоттар. Эн кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит, ийэбит эмиийин илгэтин испиппит. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэм сир күнүн таптыаҕыҥ ийэни. Үрдүккүн соҕотох аан дойдун эмиэ биир, Иньэ сир оҕото, эн инэн эмиэ биир, Эн түөскэр тэбиэлиир инэкээн сүрэҕэ. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэм сир күнүн таптыаҕын ийэнни. Махтал буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Дьэ бу көлүөнэни үс көлүөнэ хоһоон аахтылар. Биһиэхэ бу туһунан кэпсии кэллилэр Люция Ильинична Дедюкина. Бу Дьокуускай куорат Донус нүөмэрдээх оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэй иитэр үөрэтэр үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччы. Бу дьэ бырайыаккыт олус интэриэһинэй эбит. Ол туһунан кэпсээ. Биһи 2014 сыллаахха сайыннарыы программатын чэрчитинэн проектная деятельность диэн программа оҥостоммут оҕону сайыннарыыга, төрөппүтү тардан кытыннарыыга үлэ оҥорон үлэлэтэ сылдьабыт. Ол курдук Дьокуускай куорат төрдөн нүөмэрдээх оҕо уһуйааныгар биһи уонтан тахха проегы киллэрэн үлэлэтэ сылдьабыт. Онто проекпытын биһи садик эрэ чэрчитинэн буолбакка автодорожный округ сааттары таһаарбыппыт, онтон билигин Дьокуускай куорат сааттарын эмиэ хабан үлэлэтэбит. Ону бу бүгүн холобура биһиги төрөппүт оҕо уонна эбээ үс көлүөнэ бу бииргэ ааҕабыт диэн проект чэрчитинэн кэпсээтилэр. Бу бүгүн Онно сарсын биһиэхэ саат иһинэн уонна куорат таһымыгар буолар бииргэ ааҕабыт диэн проекка Россия ийэтин күнүгэр анааммыт ийэ туһунан хоһооннору ааҕабыт. Ээ, олус үчүгэй Ото Любовь бу бу проекка кыттаргытыгар хайдах быһыылаахтык бэлэмнэһэ бэлэмнэһэ сылдьаҕытый? Оттон оҕолорум эппиттэригэр мин сөбүлэстэҕим дии. Онно буоллаҕына Бу хоһооммутун уже талбыттара. Онон этэргэ билэр этим уже бу хоһоону. Онон бары үчүгэй баайдык киэһэ хассарда олорон эрэммит улаханнык Олус үчүгэй. Бу сиэҥҥитин бэйэҕит өйөбүлгүтүнэн илдьэ сылдьаргыт олус үчүгэй. Онуттан бу кырачаан биһиги ыадьыппыт төһө ыарахан этэй? Хоһоон үөрэтэр? Ийэн үөрэттэ. Наталья дьэ буотан оҕону үөрэтэр хоһооҥҥо үөрэтэр төһө уустугуй? Онтон биһи кыыспыт Олечка кыра эрдэҕиттэн тылламмыта. Онно улахан уоллаахпыт. Ол уолбут уруок ааҕарын, хоһоон үөрэтэрин кини барытын истэр. Уонна кыра эрдэҕиттэн наар кэпсэтэн, бэйэбит холобурбутунан хоһоон хоһоону үчүгэйдик уонна түргэнник ылынар. Аха. Онно бу десаппытыгар, уһуйааммытыгар бу ыытыллар туохтарга кытта сатыыбыт мероприятиеларга. Дьэ бу Люция Ильинична бэлэмнээбит бырайыагын бу төһө оҕо кыттарый манна? Бу манна саат бары кыра бөлөҕөттө улахан бөлөҕө диэри бары кытталлар. Ааспыт ыйга холобура 105 оҕо оны төрөппүт кыттыбыт. Оны ыйын аайы ааҕар киһитэ уларыйан иһэр бииргэ ааҕабыт диэн кимниин эрэ бииргэ ааҕаллар. Холобура аттыгар ийэ турар буллана оҕо уверенно чүдү хаҥарар буолла дии уже өйөбүллээх. Онтон кинилэр аҕаларын кытта ааҕаллар, эһэлэрин кытта ааҕаллар, бииргэ төрөөбүттэрин кытта ааҕаллар, доҕотторун кытта ааҕаллар. Ыйын аайы кимниин эрэ ааҕаллар уларыйа турар. Онтон бу проекпытын биһиги бэһис сылбытын ыытабыт. А так куоракка ыыппыппыт түөрт сыл буолла. Аны куорат аҕыс саада биһиэхэ кыттыһаннар ый бүтэһик нэдиэлэтигэр бииргэ түмсэн ааҕабыт. Инньэ гынан бу проект киэҥ уонна кэскиллээх диэммит сыаналыы таһынан биһиэхэ өссө бу Я вижу мир диэн эмиэ ыйын аайы уларыйа турар темалаах бэртээхэй проектаахпыт. Иннэ оҕо ийэтинээн аҕатынаан доклад көмүскүүллэр. Доклад таһынан кини саҥарбат оҕо уруһуйдуон сөп, поделка оҥоруон сөп, инньэ гынан кыттааччыбыт элбэх буолар. Бу проект бастакы проекпыт. Алтыс сылын ыытабыт. Номнуо алтыс сыла буолла. Номнуо алтыс сыла уонна ыйын темата олоруйа турар. Сөп оттон кычык даҕаны оҕо саҥарарыгар, сыана иннигэр, дьон иннигэр хаҥарарыгар төһүү күүс буллаҕа дии. Иитии да өттүгэр. Оттон эһиги дьиэ кэргэн инникитин өссө туох былааннаахтый бу айар хоһоон өттүгэр? Баҕар нууччалыы тылынан эбэтэр араас омук тылынан даҕаны этиэхтэрин сөп буллаҕа дии. Бу биһи Васильевич эппитин курдук биһин оҕом ол уһуйааҥҥа сылдьар, онно ыйын аайы ыытыллар проекторга биһиэмиэтин кыттабыт. Орто бөлөх буоллаҕа дии? Подготовительный. Бэлэмнэнии бэлэмнэнии. Биһиэхэ кыра бөлөхтөн кытталлар. Кыра, орто, улахан бөлөх бары кытталлар. Үс састартан. Олус интэриэһинэй. Бүтэрэн таххалларыгар оҕо наһаа үчүгдүк, хомоҕойдук саҥарар буолар. Толлубакка. То билигин көрөөччүлэрбит бу элбэххэ үөрэниҥ, бу идеяны оттон толкуйу эмиэ хайаан даҕаны эһиги өбүлээбит улахан олоххо киллэриэххитин сөп. Махтал буолуохтун билигин кылгас реклама тохтобул. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев сэтинньи сүүрбэһис күнүгэ биһиги Россия кэскиллэрэбит диэн олус инникилээх, онон интэриэһинэй бырайыак туһунан дьаһал баттаата. Бу дьаһал сүрүн сыала, соруга эдэр ыччат духовнай уонна патриотическай сайдыытыгар төһүү күүс буолуохтаах. Үүнэр көлүөнэ дойду өрөспүүбүлүкэ сайдыытыгар эппиэттээх кыттыыны ыларыгар, эрэллээх санааны үөскэтэригэр олук буолуо диэн бу санааттан бу бырайыак баттанна. Онон биһиэхэ билигин сибээскэ тахсыаҕа. Биир идэлээхпит Наталья Колесова бэһис нүмердээх Дьокуускайдааҕы орто оскуола кииниттэн. Үтүө сарсыарда, Наталья. Айта уонна Петр үтүө сарсыарданан үтүө сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ топ бу үтүөкэн сарсыарда биһиги Дьокуускай куорат бэһис нүмердээх оскуолатыгар кэлэн турабыт. Көрөргүт курдук манна оттон бүгүн оҕо бөҕөтө мустубут, сүпсүргүн бөҕөтө буолаары турар. Ол курдук билигин бэҕэһээ сэтинньи сүүрбэ күнүгэр Саха Республикатын Ил Дархана «Мы будущее России» диэн гражданскай патриотическай барыйык туолуутун туһунан ыйаахха илии баттаан турар сөп. Ол сиэринэн бу бырайыак бастакы саҕалааһынынан республика бары оскуолаларыгар үөрэх саҕаланыытыгар Россия өрөгөйүн ырыатын толоруу буолуохтаах. Онон саҕалааһын бүгүн бүгүҥҥүттэн саҕалаан олоххо киирэр. Ол курдук сибилигин республика бары оскуолаларыгар маннык гимн толорорлор оҕолор эмиэ бэлэмнэнэ тураллар. Оттон дьэ бүгүн бэһис нүмердээх орто оскуолаҕа бэһис кылаастан саҕалаан 11 кылааска тиийэ оҕолор бары мустаннар бу спорт саалаҕа ырыаларын толорооллор, гимны толорооллор, кэтэһэн тураллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев эмиэ кыттыыны ылыахтаах. Дьоттон оҕолор санааларын истиэххэйин, төһө маннык оттон холобур кинилэр патриотическай тыыннарын бу өрөгөй ырыата төһө үрдэтэр эбитий диэн дии. Аха. Дьэ үтүө хассарданан оҕолор. Дьэ оттон бүгүн Россия өрөгөйүн ырыатын толороору тураҕат төһө эһиэхэ тон долгутуулаах түгэний диэххэ дуу. Мен Петрова Юлиана ахсыс класс үөрэнээччи, бастакы орто оскуола үөрэнээччи. Мен Егорова Марфа диэмин, ахсыс класс үөрэнээччитибин, бэһис оскуола. Михайлов Герман диэммин, 11 класс үөрэнээччитэбин, пятая школа. Мин Молдоголов Аскар диэммин, бэһис оскуола үөрэнээччитэбин, ахсыс класс үөрэнээччи. Оттон оҕолор бүгүҥҥүттэн саҕалаан аны хас урок саҕаланан иннэ өрөгөй гимнын толорор буолаҕыт дии. Оттон бу өрөгөй өрөгөй ырыатын тылын төһө билэҕитий оҕолор? Аха, үчүгэйдик билэбин. Быртын билэбин. Тылын билэбин. Оттон эһиэхэ холобурун маннык бэлэмҥит дуо холобурун чэ хасырдаай маннык толорорго гимны толорорго эһиэхэ тугу биэрэри биэрэри диэххэ сөп. Аан бастаан оскуолаҕа кэллигит, аха уонна гимн толорон киирэн бараргыт эһиэхэ холобурун тугу биэрэрий? Гимн толорон бар барарбыт биһи күннээҕи мотивация берер. Сарсыарда аайы гимн толордохпутуна биһиги гиммытын тылын үчүгэйдик билэр билэр буолабыт. Дойдубутун киэҥ туттар буолабыт. Толорубутугар гимни мин билэммин. Онна мин санаабар бары бэлэмнэр уонна олус үчүгэй идея. оҕолор долгутуулаах түгэҥҥэ эһиэхэ ситиһиини баҕарабын диэххэ киһи гимнут истэ туран, ыллыы туран долгуйар бөҕө буоллаҕа дии. Биир онно дойдутун таптыыра өссө күүһүрэр буолуохтаах. Онон дьэ билигин сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит гимны толоруу саҕаланыаҕа. Айсен Сергеевич Николаев тон кэллэ диэтилэр. Онон сотору кэминэн биһиги сүрэхпитин туттан тураммыт дойдубут өрөгөйүн ырыатын истиэхпит. Бары көтөҕүллүүлээх бу тэрээһин көрө олоробут. Наталья билигин сотору кэминэн эмиэ быһа сибээскэ тахсыаҕа. Айсен Сергеевич Николаев билигин бэрт сотору кэминэн кэлиэ диэн тиэрдэллэр эбит. Онон оҕолор бу долгуйан долгуйан тураннар өрө көтөҕүлүүлээх сүргэлээх бу Ил Дарханы күүтэллэр. Онно бары биир киһи курдук иэдэмнээх бу. Көтөрөн төһө билэҕиний бу өрөгөй Оттон ыллыыр этибит. Аха, эттибит. Дьэрэ хаҕыланна. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыла кэллэ, көрөрбүт курдук. Оскуола үөрэнээччилэрэ ытыс дохсун тыаһынан Ил Дархаммытын көрсөллөр. Уважаемая Мария Анатольевна, дорогие дети, я искренне рад сегодня утром присутствовать здесь, в пятой школе, в школе одной из лучших нашего города Якутска, из которой за многие годы вышли тысячи и тысячи настоящих патриотов нашей республики и нашей Великой России. Я рад всегда, находясь в наших школах, видеть лица вас, дети, лица тех людей, которые через некоторое время будут трудиться и работать во благо своих семей, во благо нашей Якутии, во благо нашей России, будут ее прославлять. И очень замечательно, что именно в пятой школе, я знаю, всегда большое внимание уделялось вопросу патриотизма, потому что страну вперед могут только настоящие патриоты. И я бесконечно рад, что сегодня именно вы, ребята, закладываете начало прекрасной традиции, которая, я уверен, многие-многие годы будет и в школах города Якутска, и в школах нашей республики. Вчера я подписал указ о проекте «Мы будущее России», одной из основных частей, которая является исполнение каждое утро в школах Якутии гимна Российской Федерации. И эта замечательная традиция сегодня начнется с пятой школы города Якутска, здесь, в Якутске. И я уверен, что это событие вы будете вспоминать всю свою жизнь. Наш президент Владимир Владимирович Путин очень большое внимание уделяет тому, чтобы наши дети вырастали настоящими патриотами своей Родины, малой Родины, нашей великой, большой Родины России, чтобы вы жили и творили здесь, именно у нас в России, на Дальнем Востоке, у нас в Якутии, в Якутске. Уверен, гимн нашей великой страны – это одна из составных частей нашего патриотизма. Поэтому я всех поздравляю. Всем больших успехов и большой удачи. Спасибо, ребята. көрөөччүлэрбит субу курдук бэһис нүмердээх Дьокуускай куорат оскуолатыгар үөрэхтэрин күнэ Россия өрүгүн гимныттан, ырыатыттан саҕаланна. Дьонтон олус долгутуулаах, уонна киһи дууһатын кылын таарыйар чахчы маннык тэрээһин. Онон мантан инньэ республика бары оскуолаларыгар Россия Мы будущее России диэн проект чэрчитинэн маннык өрөгөй ырыанан күн ахсын оскуола уроктара саҕаланар буолуохтара. Сөп, Наталья, эйиэхэ махтал. Ити курдук оттон биһиги Россия кэскиллэрэ диэн Бырайыак. Бырайыак оттон итинэн бу Наталья олус диэн туһалаах. Оннуттан бу быһа эфиргэ бу бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан оттон бу республика тиннэ республика республика орто оскуолаларыгар ким толорор буолаллар. Оттон билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан саҥа күннэр күндү көрөөччүлэр. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан дьэ бу биһиги бэр тэрээһини көрөн аһардыбыт. Билигин Наталья Колесова эмиэ быһа сибээскэ холбонор. Наталья, алло. Бу олус интэриэһинэй тэрээһин Россия биһиги Россия кэскиллэрэ эбит диэн бырайыак бу Россия гимнын толорон оҕолор онтон сүрдээҕин долгуйан турар буолуохтаахтар. Оннука. Билигин оттон быһа эфиргэ Наталья бэлэм булаана сотору кэминэн тахсыаҕа диэн эрэниэххэ. Оттон билигин суолга иискэ сэрэхтээх буолуу пропагандаҕа инспектора Анна Жугусова кэллэ. Анна, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу оттон куораппыт тымныйан тумаммыт сотору тахсыаҕа. Онтон суолга иискэ тимир көлөлөөхтөр хайдах дьалларын онтон биһиэхэ кэпсээ. Үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Дьэ бу кыһыммыт кэллэ, сорох суоппардар тимир көлөрүн тоҥордулар, сорох суоппардартан сылаас гаражка турарлар, сорох суоппардар портативнай гаражынан бүрүйэн баран тиэргэннэрин иһигэр куттаммакка түүн өттүгэр хааллараллар. Ол иһин бүгүҥҥү кэмҥэ тимир көлөрү тимир көлөрү уонна портативнай гараж уоруутун туһунан кэпсиэм. Бу сыл саҕаланыаҕыттан уопсай республика үрдүнэн 221 тимир көлө уоруута бэлиэтэммитэ. Улахан аҥаарын полиция үлэһиттэрэ хаһаайыннарыгар төннөрдүлэр. Оннуттан биир аҕыйах суоппар, аҕыйах тимир көлө билигин даҕаны оттон көрдүнэ сылдьар. Статистиканы ылан көрдөххө, урукку курдук эмиэ сөбүлээн илдьэ барар массыыналара Toyota маркалаах омук массыыналар буолаллар. Уорарга табыгастаах бириэмэ түүн өттүгэр 11-тэн сарсыарда 6 чааска дылы уорар миэстэлэрэ хараҥа уота суох тиэргэннэр, күнүс өттүгэр оптовай базалар, арааһынай атыы кииннэр парковкалара. Сорох суоппардар харабыллыыр сигнализация туруораллар эрээри, манна бэлиэтиэхпин баҕарабын, массыына күлүүһүнэн собуоттанан турар буоллаҕына, уоруу түгэнигэр сигнализация үлэлээбэт. Уоруйахтар үлэлэрин чэпчэтэн ааннарын хатаабат эбэтэр сигнализацията суох массыыналары туруорар суоппардар эмиэ аҕыйаҕа суохтар. Уоруйахтар олус туттар ньымалара кыра түннүгү алдьатан эбэтэр боровлоханы салон иһигэр аан быыһынан уган аана арыйан илдьэ бараллар. Онтон гараж иһигэр турар массыыналары күлүүстэрин алдьатан илдьэ бараллар. Ол иһин бу бу кыһын кэмҥэ Сөп күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу бэһис оскуолаҕа салгыы үлэбитин ыытабыт. Айсен Сергеевич Николаев биһи аттыбытыгар билигин баар. Айсен Сергеевич үтүө сарсыарданан. Бүгүн оттон долгутуулаах онно ураты тэрээһин буолла диэххэ наада. Бүгүн бэһис нүөмэрдээх отто оскуола үөрэнээччилэрэ де бу Россия өрөгөйүн ырыатын толордулар. Бу кыдьыкты үрдээх долгутуулаах уонна механабар уонан хыл барар бурдук бүгүҥҥэттэн отон традиция олохтонно. Мин уруката ханыратын биһи тоҕо бэйэбит гиммымытын оскуолаларга толоруохпутуй. Атын дойдуларга, ити улуу дойдуларга, Америкаҕа, Индияҕа, Турцияҕа, Казахстаҥҥа хассардаайы оҕолор мунньустаннар оскуолаларыгар, класстарыгар итилик гимнарын толороллор. Тоҕо биһи улуу Россиябытыгар итилик буолбатый диэн. Ону токуйдаама биһи хахайригэр итирдик олугу хаҕалыахха диэммит бу бүгүҥҥэттэн республика үрдүнэн барытына итирдик хаҕаланна. Мен үөрэбин, дьон сэргэ үрдээҕин үөрдэ-көттө. Бэһэ указ тахыбыт кэннэ үрдэ элбэх киһи миэхэ социальнай ситимнэргэ хуруйда. Критика хуох, этиилэр элбэхтэр. Бу гимны будук толоруохха наада, онно толоруох, хайдах толоруохха наада, саха эрэ гимнын толоруохпутун наада, улууспут гимнын толоруохха наада диэши элбэхтэр. Ол иһин итинэ норуот бэйэтин баҕа санаатын этэрэ сөптөөх, туруорсара сөптөөх. Ол этили бу кыдьыктын норуот бэйэтин баҕатын сөпкө тайанаммыт бурдук олугу бу хаҕалаабыттан, бу Дьокуускай куораппытыгар, киин куораппытыгар бүгүн итили колу хаҕаламмытыттан үрдээн үөрэн долгуйан турабын. Оттон мы будущее России диэн бырайыак киэҥ буоллаҕа, бу бырайыак бэйэтэ. Ити бырайыак улахан киэҥ бырайыак. Тоҕо диэтэххинэ, мин эмиэ ити оҕо иитиитин боппуруостарыгар билигин үрдээн итини киирэммин дьарыктанабын. Тоҕо диэтэххинэ, ханнык баҕарар дойду, ханнык баҕарар субъект, республика хайдыан баҕарар буоллаҕына, хайаан даҕаны биһиги үөрэххэ уонна доруобуйа харыстабылыгар үрдээх улахан болҕомто ууруохпутун наада. Ону бу особо үөрэх өттүгэр булахпытына биһиги хоҕутох бу уже улааппыт оҕолорунан хорого дьарыктанар курдук балаалабыт. Ити дьэ ким дьоҕурдаан көрөн хайаамаача 14 саастарыттан иин диэххэ сөп. Мен санаабар биһиги оҕону бу бастакы кылаастан хаҕаламмыт иитиэхтээхпит уонна көннөрү билиирэ буолбакка биһиги кинилэри дьиҥнээх бу дойдубут, республикабыт патриоттарын иитиэхтээхпит. Оччоҕуна биһиги ол биле аны хоҕото былыргылыы биле хэбиэскэ систематын иитиэ уохтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ билигин аан дойду уларыйда, цифровой хитим үрдээн элбээтэ, эйгэ барыта билигин ити интернекка бара көстө. Ол иһин биһиги онно сөпкө тайанаммыт, сөп табыгастаах хаҥа ханаалары онтон таһаараммыт оҕолорбутун саҥалыы иитиэхтээхпит. Ол кунан мана хаамай били туга тирэҕэ именно бу патриотизм буолуохтаах. Айсен Сергеевич махтанабыт. Дьэрэ, хобу курдук биһиги бэһис нөмердээх орто оскуолаттан быһа сибээскэ таҕыстыбыт. Үллээтибит эһиэхэ Наталья Колесова уонна оператор Андрей Рукавишников тылы коллегаларбар Айталинаҕа уонна Петрга биэрэбит. Махтал, Наталья. Натальяҕа махтал. Быһа сибээскэ тахан биһиэхэ олус интэриэһинэй дьикти тон бээтин кэмигэр тоҕоостоох бырайыагы сырдатта. Инникитин оттон бу бырайыак туһунан биһиги эмиэ кэлэр биэриилэрбитигэр хайаан даҕаны сыгытын көрүөхпүт. Бу иннигэр оттон биһиэхэ Жегусова, Анна Жегусова кэлэн биһиэхэ оттон суолга-иискэ сэрэхтээх буолууну сырдатта. Инникитин даҕаны элбэх иһитиннэриилэри биһиэхэ кэлэн иһитиннириэ диэн эрэнэбит. Оттон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр түмүктүүр бүгүҥҥү биэриибитигэр ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Ол курдук Чэлгиэ ансамбл салайааччыта Светлана Баишева уонна Александра Макарова ансамбл кыттыылааҕа кэлэн олороллор. Дьэ бу Чэлгиэлэр ситиһиилэрэ бу сылга олус диэн үгүс эбит. Эһигинэн он бастан туран эҕэрдэлиибит. Тас дойдуга бараҥҥа бу Глория диэн улахан үрдүк бэстибээлгэ күрэххэ лауреат үрдүк аатын сүгэн кэллигит. Баһаалта дьэ бэйэҕит ансаалгыт туһунан кэпсээн эрэ, Светлана. Биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Томтор нэһилиэгин Өлүөнэ өрүс Илин эҥэр биэрэгэр 536 нэһилиэк олохтоох туохха олоробут. Нэһилиэк, кыра нэһилиэккэ олоробут сөп. Уонна бу Чэлгийэ диэн Свинобоева Туяра Анатольевна аатынан культура киинин дьиэтигэр тэриллибит бу Чэлгийэ үҥкүү бөлөҕөр 14 кыттааччылаахпын. Уонна бу балтараа сыл буолла. Икки сылбытын туола иликпит. Үс международный конкурска маны ааҕан туран кытынныбыт. Уонна республиканскайга биир, уонна улуснайга икки конкурска кыттаммыт дипломан, лауреат ааттарын ылаттаатыбыт. Отон Александр дьэ бу Чэлгиэн ансамблга хас сыллаахтан кыттаҕыный? Мин биир сыл буолла. Киирбитим аха. Үҥкүллэн. Үҥкүллэн. Оҕо бу эйиэхэ кэрэ көстүүлээх бу саха далбар хотун симэҕэ, симэҕэ. Бу таҥаспытын ким тиктэрэр тиктэрбитэ, онтон сорохторбут бу бэйэлэр тиктибиттэрэ, киэргэллэрбитин иин барытын. Бэйэҕит. Бу иннигэр бэйэҕит дьарыктанар этигиттэн күнэ. Оо, бэйэм баҕам Баҕан өттүнэн. Ото бу таҥас таҥасын сапкын кимиэхэ тиктэрэҕин? Эдьиийбэр Шукина Людмила Дмитриевна тиктэрбитиммит. Төһө кыттааччы баар этэй? Кыттааччы улаана хореография өттүгэр аҕуһан биир кыттааччы уонна биэһинтэн тахса инструментальнай уонна вокальнайга булаана 67 кыттааччы бар. Бу хаарыскаҕа көрөрбүт курдук бары долгуйан кыттан турар эбиккитчи. Бу кыттан бүппүккүт. Бу кыттан бүтэн уже. Бу улаана куораты кэрийбиппит. Үксүн сынньалаҥҥа олорор бу. Кыттааччылар. Эбээлэр. Эбээлэр. Уонна булаана үлэлииллэр. Иллэҥ кэмнэригэр бээлэрэ. Иллэҥ кэмнэригэр бээлэрэ. Кинилэргэ икки бүк үөрүүлээх түгэн була. Сынньаналар даҕаны тас дойдуну көрөллөр, онно биллэн турар эппиэтинэстээх күрэххэ конкурска да кытталлар. Дьэ кынаттанан аҕай кэллэхтэрэ. Кынаттанан аҕай үөрэн аҕай кэллилэр. Онно була өссө ситиһилэрбит кэлэ турахтара диэн эрэнэбит. Уонна булаана былааҥҥа өссө саҥа таҥастары, соннору тиктээри дьэ былааннана хаһыйдьабыт. Элбэх конкурстарга кыттаарыбыт былааннанабыт. Сөп. Онуттан ону таһынан өссө кимнээҕими дьарыктыгын дуу? Маны таһынан хобу чэлгиэ диэн бар, онно улаана күндү күлүктэр диэн юмор уонна сатира кружоктаахпын. Ол ону туһанан этиэххэ сөп. Аютияҕа Мария Севнобоева манна кэлэн уһуллубута ити скетч-шоу диэн буолбута дии ол оннук. Бары даҕаны талааннаах дьоннор эбит. Оннук курдук. Сөп, онуттан бэйэҕит баҕа санааҕытын бу билэр дьоҥҥутугар тиэрдиэххитин сөп. Түгэнинэн туһанан биһи нэһилиэкпит аҕа баһылыгар Семенова Мирон Анатольевичка уонна бар дьоммутугар барыларыгар махтанабыт. Биһиэхэ күүс-көмө өйөбүл буолбуттарын иһин. Сөп, оннуттан өссө маны таһынан бу куба көрүөххэйиҥ эрэ бу International Arts Competition Festival диэн. Сөп. Ханнык үҥкүүнэн киирдигитий? Народный танец диэн сахалыы үҥкүүнэн киирбит. Ини көрүөхпүтүн сөпчи. Билигин оттон режиссерга баһаалыста видео бар диэтилэр бу конкурстан баһаалыста көрөөччүлэр Тохмойуох иһин холбоммот тиллэр. Холбоммот тиллэр. Көрүөхпүт, оттон китин даҕаны илэ туруохпут булаадьы. Оннук курдук ситиһиилэр өссө да кэлиэхтэрэ диэн олох эрэнэбит. Ото бу кычык даҕаны үҥкүүнэн дьарыктанар бу эбээлэргэ, саастаах дьоннорго доруобуйаларыгар даҕаны туһалаах булаадьы. Эбээлэрэ настроениялаах дьаллар, өрүү. Бары үөрэ-көтө кэлэбит, ону ситиһиилэрбититтэн бары үөрэбит, кынаттанабыт. Чэ, кэлэн ыалдьытаабыкта эһиэхэ билэн турар махтанабыт. Өссө төгүл айар үлэҕитигэр ситиһиилэри, чэлгиэн самбыл чэлгийэн, үүнэн-сайдан чэчирии турдун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас реклама барыахпыт иннинэ күн-дьыл билгэтин билэн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга күнүскү температура 22, 25 градус тымныы. Илин эҥэр 22, 30, соҕуруу улуустарга 24, 25. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 27, 28, Өлүөн алын тардыытынан 31, 35, арҕаа улуустарга 22, 30 градус тымныы, Халыман дигир улуустарыгар 7, 20 градус тымныы, Дьааҥыга 18 23, хотугулуу арҕаастар улуустарга 24, 38 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 32 градус тымныы, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температурабыт Дьокуускай куоракка 28, 30 градус тымныы диэн күнү дьылы кэтэн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. В торговом доме Сырдеке шикарная греческая соболиная шуба по очень приятной цене. Роскошь стала доступней. Сырдеке. Өссө түгүл үтүө сарсыарданан дьэ Айта WhatsApp иһитиннэриилэри киирбиттэр Дьэрэ WhatsApp иһитиннэрии бөҕөтө киирбит. Үтүө сарсыарданан эһигини телевидение күнүнэн истиҥ эҕэрдэ Горнай, Хаҥалас сэттис нүөмэрдээх нолуок инспекциятын үлэһиттэрин уонна бэтэрээннэрин идэлээх күннэринэн эҕэрдэлиибин диэбит. Баҕарабын үрдүк ситиһиилэри, дьолу, доруобуйаны, бары үтүөнү кытары урукку салайааччылара Россия нолуогун туйгуна үлэ бэтэрээнэ Ирина Иринеева эҕэрдэтин ыыппыт. Ити курдук оттон күн ахсын эһиги илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Бүгүн нэдиэлэбит күнүн санатар айып булаха чэбдик чэппиэр. Саҥа дьыллааҕы бэлэхтэргитин эһиги төһө ыллыгытый? Дьэрэ купон туһунан өссө биһиги магнит туһунан санатабыт. Ол курдук дьэ бу байылыат олоҕу түстүүр миэхэ бу харысхал магнит түбэспит. Бу байылыат олоҕу биллэн турар эһиги дьиэҕитигэр, уоппутугар дьон оттон чугас дьоҥутугар бэлэхтиэххитин сөп. Тус бэйэҕитигэр ыллаххытына биллэн турар холодильниккытыгар ыйаан бистэххитинэ дьиэҕитигэр уоппутугар эһиэхэ или эйэни, дьолу, баай байылыат олоҕу түстүүр аҕалар. Ол курдук Орджоникидзе уулусса түөрдөн ахсыс нүмердээх дьиэтиттэн биһиги национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябыт мэндиэмэниттэн кэлэҥҥит бу курдук харысхаллары ылыаххытын сөп. Уонна Саҥа дьыл үүнэр күнүгэр күндү көрөөччүлэр ким эрэ кыайыылаах буолуоҕа курдук бу биһиги биэрибит саҕаланыытыгар мааҕын эмиэ этэн аһарбыппыт. Hyundai Solaris массыыналар оонньоноллор, Регул мото мотоцикллар, Сынтай трактор, iPhone 11 төлөпүөн, ымыр 155 саалар, ону тэҥэ өссө туох оонньонор диир плаха бытовой техникэ, көмүс оҥоһук арааһа, уу харчынан харчы оонньонуоҕа, онтон да атын сыаналаах бириистэр бу биһиги тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр эйиэхэ эрэ анаан оонньоноллор. Оннуттан санатан ааһар буоллахпытына биһиги бүгүҥҥү биэриибитин өссө өссө көрүөхүтүн баарар буоллаххытына YouTube каналбытыгар суруттарыҥ уонна Instagram страницабытыгар эмиэ туһалаах сүбэлэр, иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Саҥаттан саҥаны, сибэһиттэн сибэһиги, сонунтан сонуну биллэн турар биһиги каналбытыттан, биһиги сарсыардааҥы биэрибититтэн ылыаххытын сөп. Онотон бүгүн биэрии устата бэйэҕитигэр туһалааҕы туһаммыкыт буолуо диэн эрэнэбит. Эһиэхэ бу тымныы күннэргэ доруобуйаҕытын халыҥнык таҥна сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Суолга сэрэхтээх буолуҥ, ити Анна Жегусова этэн аһарбытын курдук тимир көлөлөөхтөр эмиэ сэрэнэн сылдьыҥ, сэрэхтээх буолуҥ диэн сүбэлиибит. Оттон бу үүнэр нэдиэлэлэргэ тымныйа диэн этэллэр, онон тимир көлөлөөх дьон көһө сылдьар, көһөрүллэ сылдьар бу портативнай гаражтаргытын эмиэ илдьэ сылдьан диэн сүбэлииллэр эбит. Билигин оттон кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биһиги биир идэлээхтэрбит республика саҥа сибээһэ сүрүн сонуннарын кэпсиэхтэрэ. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.